FMTV, enka y'omogusii. Like, subscribe, comment and share. Nyasae masoge masoge naende. Ting'ero manyete rituko arache Omonene oito. Ting'ero manyete rituko arache Omonene oito. Rituko nonya nengaki nonya namalaika igoro buna ekomesa. Mbuya mono, abatera mono nabageni. Na intwe twacha, inche nacha ase engencho y'obisi ngokora, na oyomo bw'omoigwa gocha igaa, okorokwa Kevin Ombuori, noyo agokora obisi yane. Nkoba nare ting'icha? Twensi buna tora igo tore abairi. Abairi be chiombe, chiombe makabe tichiabeka oboiri inchera egotungiga me. Nonya chiabete chimbe chiariete nyanguru kiara gatarere ekeene bobe. Naende minto, abagaka baminto, mosacha muya obiri. Naye kwagera twacha ase engencho y'oboiri obwo twatebire, naye tomaete naye mosacha muya, mosacha muya okoringa nkondi koruga esieri komogoka osara nyomba mwaye. Eh, obwate omong'ina omuya Melanie twacha korera bakungu mbaya ko mokungu muya nogokwana buya, okwanwe buya, onga bokano tibwatingire buya bokobugia ekenyoro giategerera. Gose bono timwanyigwa gose? Twachire ao oboiri, gaki obwate masonsoro, inyigwe, ngoma chigwatia tari mwegokobara. Na binto bigokorekana kenyoro Mbake bakobimanya gochia ime. Abagaaka mbamanyete mono gotobua abageni, na ekegusii nkeri na mogeni, lakini ki mogeni agocha, naintwe nario embori yaito ntokonyeria. Timaeti gose monyigwete, korende nabamura basike ekiara na gesinsi twoni ng'era. Bagaka abwo, na gesinsi twoni ng'era. Tiga nkwanere egesaku akeigo, akeigo, egesaku giaito minto mwanyagetinge, ngosiri tokare egento. Naende naki oborai boratosire, boratosinyere, borai mbora nguru boa ekiage naki nekobe, ekiagera otaboeti noche ochake korora ebi twachakire korora. Mwaeta chinchera iga mwaetire ching'encho, bagaka twatigeire abakungu abamura, abamura nabo bakare kobaira hema babarokia, babarusia oo babareta ka, babasiberia chianga. Bono omoisia iga akare kogenda nyomba, Nere okare gokora nonya nkoruga na kera egento, obosacha bwarenge gusii mboiyo. Bono abasae toroche ababegete chiro babegete chirong'i lakini obongo ng'ina. Ebinto oendegetie ntegerere na minto ebinto noo biachakire gosarekera agwo. Ekero mokonya gototangasa buna abagusii tware ko ebuchie buna tware kwarokia abana abaiseke, mogusii tana kwarokia mwana moiseke, omogusii are gosara omoiseke bwarokia omomura, bamanya koba egesaku. Bono egesaku eki toroche na giachakire kogenda iga, naki moigwete tokweng'entera, naki moigwete tokwumanera ase amatanga, eyio ere etanyuche. Nto ekero omonto asireire tobwenerete gocha namabebe aito, na amayianda aito, toteba ning'ora igo, tokore na chaga mwangane kotwanchanere matatia. Monyigwete gose? Twanchanere ki? Ekiagera ebi bionsi pi nebisangio, buna tora eke. Negesangio. Tari egesangi ki'amaya, ko egesangio ki'amabe. Twachire aa, mwakobiri pole ase ogosiria omwencheri oo, aye buna omoinanti oye, twakoire pole, nekegusii kegotena torere tomereranie, aye obwate masonsoro, yari bwango bwango na mbero chiangabiki tore moyo, toganya monto agende mbera, Monto ochiire embeera tabwati mang'ana naye, tabwati pi, na moganye ere ache igaa bono, obiri mokwane nere, mogokwana nobwancha notancha. Eke negesangi, tiga nkore nkobatebia ng'a omogusii atebete, ekero togosanga nari tokoba omonto, naende ntokonya goetanera ebinto buna ebi ebike ebike. Mbobe etang'uche, na etang'uche iga ere embe kobua emuma. Onye emuma nemuma ekari omoro egatiga egete, ing'aki etang'uche ekari egokobwatia aye na abachoko na abachokorori, egokore pi? Ngokora iga, nkorokwa Obino, mwalimu Obino Nyambane. Oyo isaboke nyama nogenchanu, genchabo nyamaiko, nyamaiko obunde, bunde ogetusi, omosoroko omoguche, aa bogichoncho omwabo omoruga, omobasi, ogotiana enchage monto orire enchage tacha minto akuname gesakwa anywe mache ngesakwa agosiria. Gose bono abagaka mbainya nang'ainereirie? Eke negesangio. Ngokora iga, Omogisangi akore keke, eke nyabori, eke kiakeimoki, akegure kagina, kagena kengoko, kagena akwa kaimokie, akagure kabori, kabori akwa kaimokie, akagure ng'ombe, ng'ombe eutari oro, ng'ombe eyio aneimokie. Aye ore monto mondaigora aba nebiachoki. Ebiachoki mbiagite omochie. Gose arenge tiga ngotebia akanyaro kankare ng'umweri gakweyaka maguta mange gakorire ngobe getocho kayao karoka yomba kayao karoka yomba ngaseri nagutikambabia baisanire kabesa Omwana oria nyamonwa omobariri, oakire ebicha, ebicha mwabwana akoroche ngwetare, gwetire osibune isibune amagacha, ntaromba gonga akaramang'ina bia chage nkobikwe, naende irane nkori, chebaba nebire, nebire kogotebia, morakore endondo, endondo bonyandondo, oa. Na kwa kumalizia, wageni kutoka Nairobi, tafadhali kuwaambie asanti, na huwa tunasema tenda utendapo tendo, tenda tendo la hekima liandame na mwenendo. Ebiachoki mbiakorori egokore ngokora iga nkorokwa Obino, mwalimu Obino Nyambane, oyo isaboke Nyambane ogenchanu, genchabo Nyamaiko, Nyamaiko obunde, bunde ogetusi, omosoroko omoguche, aa bogichoncho omwabo omoruga, omobasi, ogotiana enchage monto orire enchage tacha minto akuname gesakwa anywe mache ngesakwa agosiria. Gose bono abagaka mbainya nang'ainereirie? Eke negesangio ngokora iga. Omogisangi akore keke, eke nyabori, eke kiakeimokie, akegure kagina, kagena kengoko, kagena akwa kaimokie, akagure kabori, kabori akwa kaimokie, akagure ng'ombe, ng'ombe eutari oro, ng'ombe eyio aneimokie. Aye ore monto mondaigora aba nebiachoki. Karibu Mea 94.1 enka y'omogusii nigo tore nomogaka ase okoboko kwane gw'okobee omogaka Obino Nyambane na ase ensemo ende y'okorio iga iga omogaka Ochoi. Oyio taiyo igaa bobasi rero amo na Morias Nyandika. Ewiki yaeta nigo twakwana igoro y'omobasi, tokanyora ng'a omobasi nere omomura omonene bw'omogusii, na omogusii nigo abwate abwate abasubati gose abarugi batano. Ribaga eri iga nkoriira ase oyoikaransete ase ogokwana gw'okobe omogaka Owino Nyambane atotebie ng'a abarugi b'omogusii mbarabwo yabarenge ng'ina mobasi norori oyo ase engencho roho nigo toikaransete ase riroba ria bobasi. Ase ebiachuoki mbiagite omochie gose arenge. Kisii FM TV, enka y'omogusii. Like, subscribe, comment and share. Abategeri baminto mwanyagetinge riagorobire buya. E, omo, omogusia omosacha are konyuoma abakungu batano, omotang'ani are korokwa Mobuchaibu, oyo kabere naki are korokwa Nyamisanchu, oyo gatato Isieri rogoro, oyo Isieri maate. Kisii FM TV, enka y'omogusii. Like, subscribe, comment and share. Eta nigo twakwana igoro y'omobasi, tokanyora ng'a omobasi nere omomura omonene bw'omogusii, na omogusii nigo abwate abwate erete toyamanye, na aba bande bache komanya ntotantana tosire pi buna etanguche eratosirie. Igo ngochaka iga. Nakwariganirie buya omotegereri chingaki chiga chia bono morogoba, naende ase omorweri bw'eritereko chingako chingige ekero oboroso nomochakano bw'omogusii. Karibu Mea 94.1 enka y'omogusii. Nigo tore nomogaka ase okoboko kwane gw'okobee, omogaka Obino Nyambane, na ase ensemo ende y'okorio iga iga, omogaka Ochoi, oyio taiyo igaa bobasi rero, amo na Morias Nyandika. Ewiki yaeta nigo twakwana igoro y'omobasi, tokanyora ng'a omobasi nere omomura omonene bw'omogusii, na omogusii nigo abwate abwate abasubati gose abarugi batano. Ribaga eri iga nkoriira ase oyoikaransete ase ogokwana gw'okobe omogaka Owino Nyambane atotebie ng'a abarugi b'omogusii mbarabwo yabarenge ng'ina mobasi norori oyo ase engencho roho nigo toikaransete ase riroba ria bobasi. Ase engencho ye chinsa abategeri baminto mwanyagetinge riagorobire buya. E, omo, omogusia omosacha are konyuoma abakungu batano, omotang'ani are korokwa Mobuchaibu, oyo kabere naki are korokwa Nyamisanchu, oyo gatato Bisieri rogoro, oyo Bisieri maate, oyo gosieka Nyageita. Twachakera agwo twagenderera na abakungu barenge b'omogusia abwo, oyo moke mokeira motegererete ng'ina osweta ning'o Osweta nao amobasi akorete ki? Nomobasi atokerete. Na osweta noyomwabo omomachoge, nomonya nomonyaribari, ase engencho ye chinsameke. Bino igancha gokoreka kimakusudi. Ng'ina omobasi iga are korokwa Bonareri. Osweta nomorugi o kabere bw'omogusii, oyio obwate omonyaribari barenge abamura batato mwabo, omogetutu kana omomachoge. Omobasi oyo nomonto omong'aini orenge mpaka akarokwa igange bwana. Engencho akorokerwa ange bwana, ekero twabwate omogavana bosongo iga ore kogamba, monto taiyo ochiete sukuru omanyete eki agokwana onchorere abagusii baito baigwe. Monto omotang'ani gochaka koigwa buna omogavana oria akonoga nomosongo orenge, iga arenge omobasi. Mobasi kagokwana oria agokenoga hao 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 hao. Omonto oyo otebire, Mosimeke ekagwa. Abanto bagacha gokumia ng'a omobasi oyo. Kisii FM TV, enka y'omogusii. Like, subscribe, comment and share.